Amar Changma Reporter channel-o gom pele like aro subscribe guri do, aro latest update pebatte bell icon-o hamakkai sibi do. Juju patturu turu bekkunore, Chakma Reporter-ot bek viewers-unore aro ekbar welcome gorong. Mo nangan Rup Singh Chakma. Mui je reporting-an je guribatte jangor, siyan olode ottonto dugor aro mon hanede kahani ba obosta, mon hanede situation, poristiti. Je amar Assamot Chakma bab-bei ma-bonun agon, tara gelle bojor 2021-ot November majot je Assam government-e tarare eviction guriye, tarar obosta sele bohut mon hane, even buk porai. Te senotte bab-bei ma-bonun idu tarar condition sebatte, study guribatte amar Chakma Reporter sidu investigation ba tarar hobor lobatte jeye, tarar condition henani guri soler. Te senotte Chakma Reporter-or sidu jene je tarar history, tarar obosta hinguri agon, te sini ami tomare di ekkan mane degebatte tarar obosta hinguri agon amar Chakmar bab-bei ma-bonun Assamot. Te siyanor bisoy loi ekka guri hobatte jem, tara gelle bojor 2000 November majot Assam government-e tarare eviction gocche. Diyen adam, ekkan olode Longkarisu, arokkan olode Thedongnala. Ei diyen adamottun tarare state government-e, mane Assam government-e tarare eviction gocche. Uttapon gurinei ikkunu tarare je poristitit mane ikkunu bortoman agon. Chakma Reporter-e sidu jene peye goi di, etto sip pure para, aro biret mon hane, tarar condition-ani dele, tarar goror obostani dele, amar sojadiyo bab-bei ma-bon sidu agon. Te etto tara duk hostot ba sojjo no oye ba ekkere sip pure para condition-ot agon. Te senottei mui ecche tomaidu ei hodagan bile dibar lai tarar poristiti, tarar sthiti henanye agon. Te senottei mui tomaidu ecche Chakma Reporter through di mui ecche reporting-an gorongor. Te Chakma Reporter-e sidu jenei pele hoide hono ekkan mane tarar eviction ona por, eviction ona por onek, tarar sidu report mote amar Chakma jat bei je hiju uje ecchon, tarar eviction ona porendi Mizoramottun, Tripurattun, Arunachalottun bibhinno sonsthai mane tarare sajjo gocche. Even All Assam Chakma Society jibe nahi age, tarare onek tarareyo sajjo gocche. Tarare somar lonei tarar minister idu jana ba DC idu jana, je Hojai district-ot, te sidu tara ei All Assam Chakma Society jibe nahi age, te sibe through di tara sini hamani hiju iye gocchon. Te senotte sidu government idu approach ona por, Forest Minister-e hi assure de, DC hi assure de? Forest Minister-e assure de de bile Thedongnala Changmagunore jigun nahi uttapon gocche, sigunore tarare per family as per rule onusare tarare 4-5 lakh tenga singuri de obo, mane hedi puron de obo. Kintu tarare hono mane dole no toi obosta, ebo jong heti puron de no oi, hono dole dale tarare rehabilitation de no oi. Te senotte tarare recently tara ikkunu bile government-ottun je nahi Forest Minister-e je nahi assure de tarare 6 bighe, 6 bighe madi de obo per family. Kintu je nahi peyon, siyen olode bana adha bighe dore peyon, jiyot nahi hono hetitti noi, balu sor, even ki olot lagele hocchonot olottaniyo noi, bab-bei ma-bon lok babi so. Te tara hi hinei bajibak, hi gurinei bajibak? Te adha bighe dore jaga. Hintu tara loge uttapon oye, eviction oye hoyekko Garo family, tara 1 bighe dore bile peyon. Te siyot o dega jatte siyot ekka mane hi hoi discrimination gora jeye nahi. Te senotte ama bab-bei ma-bonuno onek mane tarar hodo sele dugor obostat agon. Te senottei tarare ei condition ani senei tarar hono ekkan mane government-ottun, Assam government-ottun hono suk subide, hono ekkan facilities tara ekhono pojjonto no pan. Te senottei bap bei ma bonun oidu mui tomaidu iyen hoboran pele dibar sangor je Assamot je Chakma amar ma bap bei ma bonun agon, tarar goror obostani sele, tara je condition ani sele, mon hane digile sip pure para. Tumi deba, se pariba, tarar goror obosta hinanye, ekkena buyer ele malen bek sej oi. Hani pada loi tali de, Changma songsthaye jen nahi ecche hani haboj degoi. Te sini do ecche bojor mulo olo bek buyer, ekbar buyer ele bek hadine jai iye gore, tarar obosta jor dile, gorot pani somayoi, ektor thebar mane obosta nei. Te se dhoronor dugot, se dhoronor poristhitit agon amar bap bei ma bonun. Te aro judi sele malen tarar hono medical facilities nei, state government-ottun hono medical facilities nei. Tara medical-ot jebar ole malen o bohut durot ja pore. Te onek piduli mile agon, porma mile agon, te buro manuj agon. Tara sot medical-ot geleyo tara mane bohut problem, durot ja pore, gari gora, pot ghat thik nei. Te ei senanye obostat agon ama bap bei ma bonun, hodo dugot agon. Te aro judi sei ami iskulo gurogun, iskulo gurogunor obostani seleyo bari sip pure. Tarar ei dhoronor judi oi thai di oi, ei dhoronor judi amar Changma bap bei bone Assam government-e judi hono ekkan initiative no nejai, sajjo no gore, tahole amar Chakmar bap bei ma bon jidukkun nahi sidu agon, ecche amar guro bei guro bon agon, iskulo gurogun, tarar bobissot dega jatte biret ondokar age. Hono iskul nei, iskulot jebar ole iskul dole dale tarar sigi no ebak, tarar singuri honodin tara Chakma somaj ujjol no obo. Porasuno no ole honodin tara mane hi oi ag bari no paribak. Ei ge mane anpor onei singuri thebak. Te anpor ole malen tara hono suk subide hissu odhikarotte tara hobor no pebak. Ei singuri mane tara future ani, tara bobissoni biret ondokar bili mone gora jai. Te pani connection nei, haidi pani durottun ani pandoi. Hono government-e se pani subide guri no de. Te electricity nei. Enanye obostat agon, tarar hi hobo ar? Holeyo mon hane, je tarar ei condition ani denei. Te hono ekkan tarar income source nei. Hinguri income guri hebak tara? Jiyen nahi ada bighe, recently ada bighe jaga peyon, siyen o horoli madi, olot pocholot noi. Te se madit ada bighe tara hi pet palebak, hi pet torebak? Te senotte tara petto palebatte poranan do hono jei no pare, poranan do baja pore, poran bajebatte, poran torebatte tara jene tene sidu amar Chakma bap bhei-une hono rokom tara sidu ajire gora jan, ajire lo, ajire gorondoi. Te ajire gurileyo enanye tarar obosta, tarar hono mane voice nei, tarar holo voiceless person, senotte tarare sidu hai hure tara ajire geleyo se manucchunottun tara exploit gora han. Une onyo jadi une 300 tenga pade, tara 200 tenga guri pan. Eto voiceless tara. Te ei se gurinei tara discriminate gora han. Te ecche ami ecche de ole iye hi hoi Pedong Nala Longtarisu adamot, te jigun nahi forest iyettun eviction gora heyon. Te tara suk duk pijor guribatte ecche, te idu ecche de. Te ami dangu gamburottun ekka janibar sei, tara idu hejan guri agon, henne guri agon, suge agon na duge agon. Gamburo sab, tor nangan aro adamo nangan ekka hoi sa. Accha, mo nangan olode Indrojoy Chakma, babor nang olode Burunjoy Chakma. Ami polli along Pedong Nala, 3 nong Sategaon Road, 3 nong Lumding somosti, thana Lumding jeje, Nohudi ole post office Nohudi, Hojai. Te ecche ami ghor banga hi diye hinam hoide November 11 tarigot. Ecche sottun ene ecche ami iyot ecche 8-9 mas iyot ajabot amare sorkar torobottun hono hissu sohojogita egono no don, amare sohari egono hissu no pei, hissu ba tinijon no don. Te jabotiyo ekkunu O, idu hoijon ago? Guro, guro. Ami, mile ama morot adamot mile. Tedong Nala sot olode, Tedong Nala adamot olode 304 jon. Mile morot mili, ekta guro buro mili ami 304 jon. Te Longkarisu tini, Longkarisu iyegan hodok. Ei, 204. Hodok. Ar tumi na hui? Ebe 520 jon agonde. 520. Diyen adame. Diyen adame milinei. Government-o torobottun hono hissu sujog subide don nahi, na tumi hi duk kam gurinei baji ago, hingiri ago ei? Iyot amare government-o torobottun hono jone amare iye hono ekkan hissu sahajjo no de. Te ebong ki Mizoramottun donni amare relief, te iya Arunachalottun donni, Tripurattuno dondi, ebong ki aro amar ei je Ajmal State-ottuno se iyettun sittuno donni relief, tar pore amar Guwahati High Court-or se ekko iya ukilor iye ekko branch agede, siguniyo donni. Iyot agedi amar madi bari iyot hissu nei, het pitti ekhono dugon adami ami ebojor ekkore het pitti ara ami hono ham iye nei, het pitti nei. Te hudukko digune digune baire je je ham gottonnoi, je Bengaluru, Chennai, hinang hoide, je jingiri porom made parer, je hinang hoide idu ajire majire yo no pai, pele yo je idu iye jaganot 300 tenga ajire age, se jaganot 200 tenga dedon. Hitte moj buro guri ami bolo bole tara babodonne dokke guri pebak. Se obosta jingiri singiri ami ei ajire mujire guri suli, ikkine do obosta amar harap. Sini amar bohut ecche panitte, ejot je 216 jon agon, mile morot guro guro tara gadi batte. Gadi do hissu no, bohut osubide, tarar ekko ring hol settuno temon iye guri pani no pai. Te ama Tedong Nala je adamanot siyot hintu iyot submersible diballe hoda elo, hintu siyot do ekhono hissu no, hissu no don, panit ami annogo gele bohut durottun ani peyoi. Te hub iye guri ser, dura duri guri ser, nei hono iyet ekhono hissu no, amare sorkar torobottun hissu iye no gorer. Te er bidire iye, hi hoi, government-o torobottun hono madi bari ba iye, madi bari don nahi? Gelle major 6 tarik, goto maj, gelle majot 6 tarigot jani amare madi dilakke diye, tar agedi dilakke hinang hoide sot sot iya, pasapasi guri agi gari unnoi. Tarare donni de hodok 1 bighe guri, amare dilakke, iya, Changma unore dilakke hodok adha bighe gurinei. Senotte yo ami hinang hoide adha bighe madi amare je siyot nahi het guribo, nahi ghor tulibo, nahi hinang hoide latrine ghor tulibo, ar adha bighe guri madi. Te senotte otoso ami DC idu iye guri siye nei, sittuno hono ekkono formula no per ami. Te agendi je adamanot ela, iye, jiyottun nahi pore je eviction gocche, se adamanottun, se adamanot thake hanye guri royo, te ei adamanot bej gom por na duk por, na se adamanot bej iye? O sen do amar ekkan hoda, ikkine sorgo tulami peye ami, sot do amar sorgo suk elo. Hinang hoide pani, iya, panye bujo age, jumo, iya, maje moddhe jumo guri, sot do bujo jaga siyen bekkan. Te sottun jekke nahi forest-tare ucched gorer, sot already sorkar pokkottun hoyonne, hidokke ami tomare 6 bighe dore madi dibong, tomare patta dibong. Aj pojjonto iyot je 8-9 mas oli, tar ekhono hono hissu hap iye nei, hobor patta nei. Patta dibaro je adha bighe guri je donni madi, seno do ekhono patta ekhono no don amare. Te hono hissu je jagani dagoi ikkunu iyenit hono het hitti guri paron nahi, jiguno ton pat hono guri paron nahi? Nei, guribar sujug oi, ei je tena dilakke amare motamoti hodok, ekhono iye, 20-25 din no oi. Ekhono ghor bucchuno ami eto ghor bucchuno tuli no pangori, ejede hoi dino poredi ei madigan dilakki jogon. Tar pore ikkine do het guribaro hono season nei, amar hissu nei. Te tar agedi judi didak, madiyan didak, tobuyo onno hotte bare jene olode ekkana het hitti gotton goi, hinang hoide ton bado het ok. Te iyot je madini don, iyeni ekkore puro, tuiyo degor, ene bekkan olode bali madi. Te iyeni het hitti obo hi madi, iyeni olode bek saja madi iyeni. Ta het hitti no obo sale ei madi. No obo iyeni. Sadharon olot het, olottani bucchuno noi. Olottani bucchuno noi. Se obostai agi, te sorkarottun Ba hi age amare jodi tara nigelede somoy tara jekkene eviction gocchon sekke hoyonne hidokke tomare 6 biget dore madi dibong. Amare age duri jodi didak ami di ekkena ami duk kamo gottong ba het kitti gottong. Te ikkine ei iyebo do tobuyo depre tepre pele samne bojor bot ami hi hebong, hi guribong. Ecche amar samne season-ot jodi het kitti guribaro egono bohut durot age. Ebo 5-6 mas age, 5-6 mas ot hoda hi sekke dene argani guribonge. Te homedi amar se het kitti padegoi pudegoi homedi 8-9 mas. Se 8-9 mas picchonno ami huttun hi guribong no hebong, no guribong. Ecche ei je gurogun je amar tumi do iye golla dagadi sigon sigon gurogun amar iyot school-o nei, hissu nei, gurogun do borbad amar ekkore jat. Ses amar. Government-e sale 6 bighe dore jaga, ek family-re 6 bighe dore jaga dibatte hoye, se jaga ditto bana sale ada bighe dore dilo ada bighe dore dilo. Te jekke daily sekke senot office-ot tobu abitte guri siye. Te hi nang hoide amar ecche iyot ada bighe guri dor, amar hi nang hoide sojan field lagibo, amar mondiro iye lagibo, se jagani te tara hoyonne hidokke tumi ikkine manuchun tumi iye o, tar pore tomare poroborti dega jebo. Seno ekhono buccho no, hono nirdesh nei, dibak no dibak. Te ada bighe guri madi loi nahi mon buji dibak, ragebak, nahi dibak, seno hissu amar hobor patta no oibe. Senotte ami jittu jittu pari ekkena Bharottun ok, jittun ok, ami sohojogita magitte hidokke ekkena amare hono ekkena sokko biri dingi sanni hi, ama jat diyunu. Te tar agediyo iyot ene nije urun amar Karbi Anglongor Urun Gamura Langselerottun, te suddo ami Agartala meeting-o indiyo jeye, sidiyo ami Tripura minister bo Santana loiyo iye guri siyongoi, tar loiyo hoda hoi siyongoi, tareyo iye dongoi mui, hi nang hoide memory dongoi. Hono ekkena sinittun hono sohojogita ami pei ni hi iye guri. Te ikku hi hoi? Tumi je idu baji ago, hingiri baji ago, hi? Ecche tenga poije khetrot, posaba, ko iyat agon, siguno sek, ami gome guri treatment guri no parilloi, iyat hi nang hoide medical-ot ni no parir, buro mile agon, sidokke durunor, tenga poije nei kine hi guribong, tenga poije jedokkon, je tenga poijegun sidu Tedong Nala ba Longwarisu thagode, jigun nahi duk ham gurinei je tenga poijegun peye, ei sime sime, sime sime, hei, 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 ajire mijire guri guri, aj picchonno tobuyo ei mokkogun palei diye. Sale government-o torobottun hissu daru saru hissu no don? Hissu nei. Te hono Changma NGO ba Arunachal ok, Mizoram ok, Tripura ok, ba idugo Assam-o hono NGO torobottun hono hissu iye, hi hobo siyen help guribatte ecchon nahi? Help guribatte do hi nang hoide Mizoramottun o ecchon, Arunachalottun o ecchon, ja tara relief dilakki ba hi nang hoide hi del, alu, tel, iye hi nang sol, aro hi nang hoide nun, jadi jen dibar lila habor donni, ja pare donni, Arunachalottun o donni, Mizoramottun o donni, Tripurattun o donni, ebong ki Karbi Anglongottun o, ei Karbi Anglongottun o, Karbi Anglongo manuchun o odoso hinun obostan thail, hintu ole yo tara yo tobuyo je ek puje ole sahajjo gocchon, ei je ecchon je tara yo hoi puje sahajjo gocchon ni amare. Iya Muslim dhormottun se atmosir dhor iyettun fandottun odoso iye gocchon di. Te ebong ki amar Guwahati High Court-or Guwahati se iye ukil branch-ottun o iye gocchon di amare. Siyot aro ekko ecche de sibe hon group-o iye bo olode ei daru dhormo je degi de ibe. He? Bommattun ene ekko doctor ecchon odoso. Se doctor-une ene hodokkani daru dhormo tara di siyon ni iye guri siyon, iye gocchon ni. Tara ekmatro sittun. Hintu sorkar pokkottun ekhono na. Amare hono hissu no pei. Tumi ama gorani obosta sonai kine. Ei je pani haborani, rode puriyer, jore bijer, ekkine dolle, dolle sini bere bere padi jar, ei obosta so tumi. Aro hoidin paribak aro ei manuchun mor bej, ei senotte bej mono dukko adame horaille unor. Jot dile do goda goro bidire pani some. Pani some goi tumi gorani sona tumi je ani ni je sene sele pariba tumi. So pani haborani pada pada oi jiye goi kini. Hoidin tigibo? Atto no mas olong ei iyot se pani habor atto no mas pujjon no ecche jore. Langsilet Karbi Anglong district-ottun amar ikko Changma adamo gamburobo age. Te tor nangan ekka hobe, te aro tui iguno hobor do je tui hobor paj. Te tara henne guri agon, tara se iyani ekka detail hobe de ai. To juju, patturu turu, Chakma Reporter channel-ot mui dhonnobad janang. Ei ama suk duk toate ecchon. Te idu olode 2021 sonot November majot 21 tarigot tara ei Tedong Nala aro Longkaresu, se loge aro Garo milinei mili 210 poribar tara mane idu forest department ucched gora heyon. Ei ucched goranar moddhedi ama All Assam Chakma Society torobottun ami bohut ham guri ser. Te bekkune mo nangan olode Arun Bikash Chakma, mui olode Langsiledor gaonbura. Plus aro mui All Assam Chakma Society-r Ejal Sobonanu Vice President. Te amar All Assam Chakma Society-tun to ami to ese DC du, Chief Minister, Forest Minister, Education Minister, idu bot ami to memorandum di. Kintu se poribatte hono kichu karjokolap nw or. Te sitte mui bishesh gurinei mui bortoman je Tedong Nala ar Longkaresu Chakmagun je ucched gora heyon, se bisoy niye mui toma idu ekkan mui request gurim ni, onurod janemme je bortoman Assamot je Assam government, BJP sorkar, central-ot Himanta, BJP sorkar, te Assam-o Himanta sorkar, Himanta thana sotteyo bortoman je bortoman Garo ar Chakma tara je ucched gora heyon, jen amar manob odhikar songsthattun pebar odhikar age, human right jen pebar odhikar age, te senottun jigun mane bortoman ucched gora heyon, tara senottun ekka bonchito oi agon. Jemon je dhori lo je tor je panir osubidha, tarar porasona nei, gori no padon. Gorib, gori no padon, tara hebar debar tarar osubidhe, ei je medical-or osubidhe, ei je ghor barir osubidhe, ei bortoman Assam government-ottun, Himanta sorkarottun ekhono tara mane di anayo, ek anayo tara ekhono bortoman ek tenga tara facility no pan, sorkarottun ekhono onudan no pan. Te sei bisoy niye ami to bohut bar dumuro dumuri gocchi. Te moddhedi ami, te Karbi Anglong, iya, sorry, Mizoram Council-ottuno ecchon. Te tar pore aro tor iye Tripurattun Chhatro Jodha, te Arunachalottuno bibhinno dhoronor songothon ecchon. Te ene tara je bortoman jiyen tara je ekka ekku onudan donni, help donni, ei matro. Tar poredi ar hono kichu nei ar. Na ghor pelak, madi dibar olode tor 6 biget dore, madiyo no pan. Pelakke te bana adha pelakke bana biget. Adha biget dore. Te tar poredi abar sorkare eta ghor tuli di, ghoro no dege sorkare ekho porjonto. Te amare ami jokke DC loi jokke jeye DC idu. Te DC idu jene DC hoide amare, "Abo Chakma, tumi sinte gora no poribo. Ami tomare khotipuron ek family-re jiddur ami pari, 1 lakh, 2 lakh, 3 lakh, 5 lakh je pari ami khotipuron ami dibong." Pa no oi, ekhono hissu no pan tara. Te di nombor aro gelong Forest Minister Porimol Chakraborty idu gelong. Te tar loiyo temmang gollongoi. Te olode he anye, "Abo Chakma, tumi sinte no goccho, ami amar Forest Department-ottun ami tomare 6 bighe guri ami jaga dibong." Te 6 bighe hudu, se 6 bighe jaga bottoman pelakke adha bighe dore. Sini do hono hissu hetti no. Hono hissu hetti do nei, balu madi, mudu, balu, balu, balu ba horoli. Ei horolit hi manuj hi baji pare? Te sitte gurinei mui bishesh guri amar pittimit Changma jador jikko songothon agon, mui tara idu onurot gurim, jemon amar Bangladesh, Mizoram, Tripura, America, Canada, jikko jidu amar jat biyun songothon agon, ar amar Indiat Human Right Committee age, amar sonmaniyo hojpeye Suhas babure mui onurot janim, te jahate ei ahoille Changmaunore ei bipodottun, ei pabottun, ei dugottun hingiri mukti guribo, ei jikko songothon agon, mui tarattuno mui hojoli gurim je ahoille Hojai districtot Lumding thana ontorgot jikko 2021 sonot Changma eviction gora heyon, ucched gora heyon, tarare ei dugottun, ei bipodottun tara hingiri ekka uddur guri paron ba uttor guri dibatte bilinei mui mo torobottun mui onurodh janelung, te mo hodani honei patturu turu ju ju. Ekkan Chakma Reporter torobottun sidu visit gora jenei je nahi tarar dukko dojani, tarar je poristiti, tarar je obostani age, etto mane sip pure para obosta. Se obostani nei Chakma Reporter-e ekkan mane hi hoi, campaign hoi pariba ba ekkan hojoli goda somogro ba pittimit jidukkune Chakma agi, Arunachal, Mizoram, Tripura, Bangladesh ba idu goda Indiat jidu jidu ami Chakma agi all over world-ot. Te bekkunodi hojoli thebo je amar ei Longkar issue aro Thedong Nalat eviction oye Changmagun je tarar hoto sip pure para condition-ot agon, se condition-an amar gurobei gurobun jigun nahi udi etton tarar sikkette, tarar bobissotte ami hiju uje parini, bekkune ade ade dora docche gurinei tarare hiju ami ekkana sajjo somol di parini. Te Chakma Reporter torobottun bekkunore goda pittimit jidukkune Changma agi tara condition-ani ekka senei doye goccho, doye guri guroi uje enei tarare hiju ami ekkana sajjo somol guri di parini. Tenga pojedi ok ba hoda di ok ba sorkarot loi odhikarani anode ok, tarare ami sorkarottun je odhikarani no pan, se odhikarani pebatte, senotte tarare ami hiju sajjo somol guri parini. Mui bekkunore ei hojoligan, ei onurodtan gurinei mui ei reporting-an iyot onei thum guri dilung. Juju, patturu turu.